Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Seperti yang basudara dong samua tau, di Ambon ada banyak skali tradisi. Baik dari Maluku secara umum, Ambon secara khusus, dan bahkan tradisi dari luar Maluku. Salah satunya dari Tana Toraja di Pulau Sulawesi. Dan tradisi ini asli Indonesia tentunya. Nah, kali ini beta berkesempatan menunjukkan buat basudara dong samua salah satu tradisi itu. Tradisi itu adalah prosesi sebelum pemakaman. Maju! Kasih lewat jembatan dulu. Indonesia punya ribuan budaya. Mari katong sama-sama hargai, jaga, dan lestarikan semua budaya itu.